Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 7 Zilyet. Nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, konsiltan biznes Peter Roselli i akey bann nouvo mezir tanporer ki Konsey Minis in aprouve pour ede soulaz bann dimoun ki zot saler i ba, me i averti ki sa i kapab annan serten konsekans finansyel lo gouvernman e biznes. Prezidan Wavel Ramkalawan i zwenn avek bann etidyan ki'n perform ekstrememan byen dan zot legzanmen IGCSE e A-Level. Prezidan Ramkalawan in prezant bann manm Komite Selebrasyon Nasyonal avek sakenn en let remersiman ofisyelman, an siny rekonesans pour bon deroulman bann selebrasyon nasyonal pandan sa mwan Zen. Touzour dan nouvel tanto, lakantite touris ki'n antre Sesel pour sa dernyen 5 mwan in depas lakantite touris ki ti rantre Sesel pour mwan Me an 2021. Departman Tourizm in zwenn avek bann reprezantan lokal dan biznes tourizm e seksyon destinasyon aletranze pour diskit lo bann diferan devlopman lo marse Sesel e zot stratezi pour sa prosen 6 mwan. Nou al lo bann detay aprezan. Konsiltan biznes Peter Roselli in akey bann nouvo mezir tanporer ki Konsey Minis in aprouve pour ede soulaz bann dimoun ki zot saler i ba. Me toudmenm, i dir i krwar ki sa i kapab alavenir annan serten konsekans finansyel lo gouvernman e biznes an zeneral. Parmi bann mezir ki pe vin an fors, se logmantasyon 500 roupi par mwan pour bann dimoun ki lo lasistans sosyal e bann ki ganny saler pli ba ki 9000 roupi. Provizyon pour goute e dezennen pour zanfan lekol Leta e 50 poursan peyman lo 13yenm mwan saler ki garanti, e sa parmi lezot. Peter Roselli i donn en analiz lo bann diferan mezir tanporer. Pour mwan, kekfwa, mon war li, at least i annan something, en keksoz ki'n ganny donnen. Kekfwa dimoun pou dir 500 roupi i pa ase, or la parey ou'n met sa pwen devan ki bor ou annan en cut off, ki bor ou konmanse. Mwan osi bomaten mon ti pe koz lo la. What about bann lezot dimoun ki par lao 9000 ki osi i pe struggle akoz ou kapab ganny ou 20 000 roupi tou le mwan, me ou annan en loan 10 000 roupi. OK, then ou osi ou pa kalifye, me selman ou annan en problenm depanse. Me nou get selman 500 roupi, parey pour dir pour siport bann saler ki mwens ki 8500. Ou krwar ki gouvernman i pou kapab war sa larzan dan lekonomi la? Nou private sector, OK, mon kapab donn ou en senp legzanp, en dimoun i fer en kontra, i ganny en kontra 25 000 roupi tou le mwan, kekfwa pour netway en larivyer. So, i annan tou son bidze in kalkile konbyen larzan i pey son travayer, kekfwa i pe donn sa dimoun 9000 roupi pour netwaye. Now ou dir li pous li 500. Prezan mon pe mazinen mwan, konman en businessman, kot i pou ganny sa 500? OK, be selman i pou bezwen fer sa mazik pour trouv sa 500. Me demen bomaten, sa main issue ki nou pe esey tackle, ki apel lenflasyon, i pou double up. Akoz sa businessman li, i pou al met sa cost dan son pri, pri pou sanze, e sanmenm sa ki bann dan economics i annan en term ki apel wage price spiral. Parey pour bann dimoun kot lazans sosyal ki pou ganny, zot apel sa en temporary income, 500 roupi tou le mwan. Ou panse pour dir sa i ase pour tenir en dimoun ki pe ganny sa lasistans? I pa adekwa, OK, pour sitiasyon. Deza nou ti annan bann lenflasyon ki bouze dan pei avan tou sa bann sitiasyon in vini, world food crisis. So now, as nou, nou bezwen focus lo nou bann basic, bann keksoz basic needs ki nou bezwen. Gouvernman osi bezwen fer parey, i bezwen get bann needs, focus son bann tools, son bann strategic measures lo sa ki nou bezwen. OK, sa ki nou ti ava anvi gannyen, i bezwen ganny postpone. I annan sakrifis ki nou pou bezwen fer. Ki ou mannyer vwar sa provizyon ki dir nou pou donn breakfast, goute, parey zot dir, ek dezennen pour bann manrmay? Mwan, pour mwan, mon pe get li dan en term sa sitiasyon ki nou ladan, kekfwa gouvernman in vin ek en progranm pour alleviate en pe presyon finansyel lo bann paran ler i donn zot free breakfast. Me selman i pou vin additional cost to the country ler nou napa. Ki nou bezwen ganny konpran konman en pep, se ler gouvernman, nou pe demann donn isi, donn laba. Li, parey mon dir, ganny larzan from nou ler nou pey nou taks. Me gouvernman, pour li balans son bidze lannen prosenn la, annou veye, pou annan taks ki pou monte somewhere, akoz si i pe donn la, i pe tir la. Se sa ki dir ou balans bidze. Apre, i annan sa zafer 13yenm mwan saler, Msye Rosalie. I annan en pti bout kot i dir 50% sa dimoun i pou ganny peye, me 50% i pou baze lo son performans. Ou krwar si 13yenm mwan saler ti fodre baz li lo zafer performans, oubyen tou dimoun ganny son saler, regardless si in performe, pa'n performe? Pour mwan, now, mon'n toultan believe, si mon pou donn en dimoun en bonus, i bezwen baze lo son performans ki in donnen. Ki pou arive ek nou private sector, ler gouvernman pou'n fini prepar son deal, i pou'n met an plas. Ki mannyer nou, nou pou ganny akse ek sa metod? Akoz mon pou dir, pre 80% pti biznes Sesel, or mwayen biznes, napa ni menm en sistenm, nou annan zis en basic system payroll ki nou record konbyen lapey sa dimoun pe gannyen, ki son bann basic salary, ki son bann lezot allowances, gross salary, kalkil isi, tir pansyon, tir taks peye, donn li en payslip. Me apre dimoun isi vini, ou donn li 50 file, nou fer lo kantite. So, sa i pou en transformasyon, en ledikasyon zeneral ki nou pou al fer, be mon war li, be mwan mon pe mazinen, be ki mannyer mon pou mezir performans, mon pou kree inequity dan ou landrwa travay, kree bann konfizyon. Ou konnen, kekfwa akoz zot pe met sa 50% pey cash straight, kekfwa i annan boss osi ki pou rod en tou sort rezon pour li pa donn sa staff son 13yenm mwan. Pour dir li ou pa'n perform, be lo kwa ki ou'n baze? Lo kwa ki ou'n dir mwan? Ki facts ki ou annan ki mon pa'n perform? Eski ou monitor mon travay depi ler mon vini? Dan mon biro, i annan biro ki zis dimoun i vini, ni menm en liv pour anrezistre ki ler in antre pa mete ladan, attendance book. Ler i al 3h30, i ekri 4er. Ler i vin 8h15, i met 8er. So, ki mannyer ou pou mezir sa? Ou bezwen entrodwir bann sistenm elektronik, another cost to the business. 36 etidyan sorti dan bann lekol prive gouvernman ki'n perform ekstrememan byen dan zot legzanmen IGCSE e A-Level in privilezye pour zwenn avek Prezidan Wavel Ramkalawan ozordi bomaten State House. Sa bann etidyan lekol prive gouvernman i espere avek pasyans pour zwenn Prezidan Ramkalawan. Sa i apre ki zot in byen fer dan zot legzanmen IGCSE oubyen A-Level. E zot in ganny sans fer li ozordi bomaten kot State House, kot Prezidan in felisit zot pour zot bon performans e osi fer zot sakenn kado en paviyon Sesel. So, mon anvi dir avek zot, lo lapar Sesel, lo mon non personnel, mon anvi felisit zot pour sa bon travay ki zot in fer. Zot in konsantre, i pa'n fasil. Parmi, i annan trwa etidyan ki'n perform pli byen dan lemonn. Sa i Rahul Rajesh e Teresa Sullivan sorti Independent School Seychelles e Sylvius Laporte sorti Seychelles Institute of Art and Design. I made sure I was always attentive in class, went to teachers for help, but past papers were also very useful just to get the format down for English and French, and just put in the work, put in the hours. Since I have the opportunity now, I have to thank my parents who have always been there and made sure I've not detoured from my goal. Always pay attention, because in many aspects, my French teachers are responsible for my good results in French. But also personally, I've been quite good at picking up languages. But if you have the difficulty in picking up languages, a good idea is to maybe watch some French movies. I've always been a movie enthusiast, and some French movies are great, so you can always go through that route. French radio, put time into listening to French broadcasts and stuff like that, you should be fine. Lafason ki mon eksprim mon lekor, lafason ki mon eksprim mon lekor, lafason ki mon koz, ki mon pran keksoz dan mon kiltir, ki mon eksprim mon topik osi. E mon krwar sa ki'n fer mwan ozordi achieve sa achievement, ganny sa achievement, yes. Mwan aktyelman mon anvi bouz pli devan, al pli devan ankor e al further studies e pour get en pe deor mannyer lemonn la i ete e pran en pe sa leksperyans modern pour anmenn isi osi dan nou kiltir. Dan sa 36 etidyan ki'n fer ekstrememan byen dan zot legzanmen enternasyonal, i annan plis etidyan ki sorti dan lekol prive konpare avek lekol gouvernman. En leka ki Minister Ledikasyon i annan plan travay lo la. Nou bezwen revwar lansennyman, revwar osi fakter petet ki pe anpes manrmay reisi, e nou, nou bezwen deal avek sa nou. Deza nou annan, atraver nou plan stratezik, nou pe annan plizyer laspe ki nou pe gete, nou pe get lansennyman, nou pe get attainment, e osi nou pe get bann konteks lekol ki fer ki mannyer nou kapab aranz sa pour fer etidyan reisi dan zot bann legzamen. Me selman la pour nou, i pa en konpetisyon lekol Leta ek lekol prive. Pour nou la, se nou pe donn etidyan Sesel le meyer. E mwan, konman Minis Ledikasyon, kote etidyan i ete, i reisi, pei i happy. Dan son rankont yer, Konsey Minis in aprouv plizyer propozisyon e rekomandasyon. Sa rankont ti prezide par Prezidan Ramkalawan. Konsey Minis in aprouv propozisyon pour reviz Seed Capital Grant. Sa pe administre par Lazans Lantrepriz Sesel, SA, avek bi siport nouvo antreprener avek larzan pour konmans zot biznes. Pandan sa letan la, kot gouvernman pe ankouraz sitwayen pour vin inovatif, pour ogmant zot reveni, Konsey Minis in konfirm lenportans sa progranm pour siport linovasyon e krwasans bann biznes. Sa progranm ki'n revize pour siport devlopman bann lide biznes dan domenn priyorite pour pei. Bann ki ganny larzan anba sa progranm pou bezwen swiv en formasyon zesyon biznes ki pou ganny sirveye de pros pour asire ki zot rann kont sa larzan ki zot in gannyen pour devlop zot biznes. Konsey Minis in demande ki latransparans e rann kont i bann valer for ki gid ladministrasyon sa progranm. Touzour dan zot rankont yer, Konsey Minis in ganny enformen lo travay ki'n fer pour letablisman sistenm zesyon e kordinasyon dirzans entegre, IEMCS. Konsey Minis in met lanfaz lo bezwen pour tou bann lazans kolabore pour asire ki zesyon e kordinasyon bann ka dirzans i efektiv e efikas. Konsey Minis in osi aprouv desantralizasyon maryaz sivil pour etranze. Sitwayen Seselwa ki enterese pou kapab fer laplikasyon pour vin bann dimoun prive ki selebre maryaz. Apre ki zot in konplet zot formasyon, zot pou ganny sertifye pour selebre maryaz etranze. Konsey Minis in felisit Komite Lazournen Selebrasyon Nasyonal pour sikse sa parad e lezot aktivite. Zot in osi lev konsern lo kantite krim ki pe arive resaman dan pei ki enplik bann zenn. Konsey Minis in rekonnet bann rezilta ekselan bann etidyan dan dernyen legzanmen enternasyonal. Konsey Minis in felisit zot pour zot bon travay e sikse. E Konsey Minis in fer referans avek lanmor Msye Antonio Constance, koni konman Mazarin. Msye Constance in kontribye bokou dan domenn lanvironnman Sesel. Konsey Minis in anvoy zot kondoleans pour lafanmir Constance. Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm Sylvester Radegonde in apwent nouvo board Lakademi Tourizm Sesel, STA. Sa nouvo board i ekspekte konsey tim zesyon sa lakademi lo fason pour pouse e enplimant plan stratezik, an menm tan ki donn konsey lo fason ki sa lakademi fer son travay entern. Board pou dirize par Derek Barbey, Guillaume Albert i Vice Chairman e Kathleen Harrison in ganny apwente konman sekreter. Lezot manm i André Borg, Phyllis Padayachy, Guy Morel, Lucas Doffé, Serge Robert e Rosemary Monti. Zot annan en manda 3 an. Prezidan Ramkalawan in felisit Komite bann selebrasyon nasyonal pour bon deroulman bann selebrasyon nasyonal ki'n annan pandan sa mwan Zen. Sa pandan en pti seremoni ki ti fer State House apremidi. Chairman sa komite, Minis Dezinyen Jean-François Ferrari, i dir ki zot ti annan en bidze anviron 5.3 milyon roupi pour sa bann levennman e ki zot in reste dan bidze. Selebrasyon prensipal ki Komite Selebrasyon Nasyonal in organize pandan sa mwan Zen ti komemorasyon Lazournen Konstitisyon le 18 Zen ki'n fer lo Mahé, Praslin e La Digue, e osi Lazournen Lendepandans ki osi Lazournen Nasyonal le 29 Zen. Prezidan Wavel Ramkalawan in remersye komite de lapar pep Seselwa e prezant sak manm avek en let ofisyel. Laplipar bann manm komite ti pe reprezant kek minister, lorganizasyon ou lenstitisyon piblik. Mon krwar ki in de aktivite kot nou'n kapab anmenn en pe lazwa, anmenn en pe selebrasyon, spesyalman apre ki nou'n sorti dan sa moman COVID, kot tou keksoz in en pe tough, konnen dimoun ti anvi eksploz en kou. E premyerman pour le 18 Zen, zournen Konstitisyon, seremoni ti vreman fantastik. Sa lannen nou'n fer monte nou paviyon ziska net lo bout. Lannen pase nou ti ariv en pe dan milye, dan milye. Apre nou ti dir kit sa zafer la menm. Nou pa pou al lager avek, pangar i tonbe. Me sa lannen tou keksoz in mars, in deroul byen isi lo Mahé. Se ti vreman pour mwan en moman emosyonnel. Lafason ki tou bann dimoun ki'n annan en rol pour zwe, zot in vreman met tou ladan. Bann san ki ti apropriye, bann poenm ki'n ganny resite. Ti en seremoni kourt me entans. I fer premye fwa ki brass band i al La Digue ek Praslin, e osi premye fwa ki i annan en seremoni en pe militer. An sa ki konsern parad militer le 29 Zen ek bann performans ki ti swiv, Prezidan in dir satisfe avek deroulman parad ek bann performans par bann zenn. Kot i konsern bann platoun, i dir ki bokou dimoun in prefer sa platoun Madanm Lapolis. E in azoute ki li menm, parey bokou lezot dimoun, enkli envite doner, in osi emerveye par performans, sirtou sa pli zenn partisipan dan performans bann ladans tradisyonnel. E sa ti en pti fiy 4 an. Sa eleman 21 koud kannon ki ti osi nouvo, in en lot keksoz ki i dir in ganny bokou apresye. E in demande ki a lavenir komite i azout lezot eleman ki pou fer nou fyer. Mon anvi felisit zot akoz finalman pour Zournen Nasyonal, zot in, an swivan konsey meteo, zot in dekouver ki pou dir pa ti pou tro bon. E i vre ki, konnen meteo, sa ki'n dir nou i accurate li. I pa kapab konnen ki pou dir lapli pa pou tonbe Victoria, parski sa ler ki nou ti sipoze konmans fer parad Port Glaud, ti en lavalas ki ti pe arive, enn de landrwa ti lavalas, me Victoria ti napa soley, ti zot konmsi, mon regarde, mon dir zot konmsi nou ti'n kapab fer parad, me ti en bon desizyon, akoz prediksyon pour Dimans annan soley ti spot on. Dimans, mon krwar nou tou nou'n kontan, nou'n desann dan nou sunglass, nou'n enjoy selebrasyon. E la mon anvi, letan mon kontinyen servi sa mo, felisit zot, parski bann marmay, mon konmans ek nou bann zanfan, sa bann display ki zot in fer vreman zoli. Zot en group Seselwa ki nou kapab kont lo la, en group Seselwa ki kapab fer lepep Seselwa happy. Prezidan in osi felisit partisipasyon sekter prive lo sa komite. Ti osi annan rekonesans spesyal pour Msye Gérard Lafortune, ki'n form parti Komite Selebrasyon Nasyonal pour plis ki 25 an, en total 28 an egzakteman. En kantite presyon, en kantite stress, me finalman, mon kontan ki ozordi nou kapab rezwenn pour nou selebre, pour nou dir mersi pour tou dimoun ki'n ede pour fer selebrasyon nasyonal en sikse. Mon remersye Prezidan pour son sipor e zot tou ki la pour zot devosyon. Prezidan, mon ava dir ou ki sa se en tim ekstraordiner ki'n vin ansanm. Pa mwan ki'n met zot ansanm, zot in vin ansanm ase natirelman. E mon krwar dan tou lorganizasyon, zot in swazir the best pour anvoy dan sa tim. E i gou ler ou pe travay, ou konnen pour dir sakenn pe pran son responsabilite. Ou pa bezwen worry pour sa ki lezot pe fer. E sa se en keksoz ki'n kler, ki sakenn in pran son responsabilite e mon vreman remersye zot tou. Mon ti a kontan adres ou e atraver ou Minis Finans pour dir avek li ki i kapab relax akoz nou'n respekte sa Bidze e nou'n tonm pa anba sa Bidze. Pa ti tro fasil, i annan enn de landrwa kot kekfwa mon'n en pe tro sever, me selman an zeneral mon krwar ki mesaz ti la, ki i en moman en pe difisil pour pei. Nou fek sorti dan en pandemik e bann finans pa otan ki nou annan. Sakenn i pran son responsabilite e pour mwan i vreman en gran lazwa, en gran satisfaksyon. Plis ki 153 000 viziter in antre Sesel pandan sa dernyen 5 mwan, Zanvye ziska Me sa lannen. Sa i 104 000 viziter an plis konpare avek lannen 2021, kot pour mwan Zanvye ziska Me ti annan apepre 48 000 viziter. Sa bann sif ti ganny resorti dan en prezantasyon ki Departman Tourizm ti fer resaman avek bann reprezantan lokal dan biznes tourizm e bann reprezantan dan seksyon destinasyon aletranze. Sa rankont in fer avek bi pour diskit lo bann diferan devlopman ki pe arive lo marse Sesel e stratezi Departman Tourizm pour sa 6 mwan. I fer apepre 50 an depi ki touris pe vin Sesel. E tou le lannen, nou vwar ki lakantite touris ki debarke i touzour depas lakantite touris ki vini son lannen avan. Si nou konpar mwan Me pour lannen 2019 ziska 2022, 181 694 viziter ti debark Sesel an 2019. An 2020, napa pour Me akoz sa letan ti annan pandemi COVID-19. An 2021, sif ti 48 995 pour mwan Me. Me pour sa lannen, pour mwan Zanvye ziska Me, sa sif in ariv 159 267 viziter. Ki fer i annan en logmantasyon plis ki 110 000 viziter ki'n debark Sesel, konpare avek lannen pase ki ti 48 995. Sa sif i dernyen mizazour date le 6 Zilyet. Pei kot plis bann viziter pe vini i Lalmanny, Lafrans e Emirats Arab Ini. Pandan rankont ki Departman Tourizm in organize avek bann reprezantan lokal dan biznes tourizm e bann reprezantan dan seksyon destinasyon aletranze pour diskit lo zot plan stratezi pour sa 6 mwan ki pe vini e osi diferan devlopman lo marse Sesel, Sekreter Prensipal pour Tourizm dan Departman Tourizm, Sherine Francis, ti met lanfaz lo menm si lakantite viziter ki pe antre Sesel in ogmante, Sesel i bezwen toultan reste vizilan pour fer sir ki i reste touzour destinasyon pli popiler. I think we have all noticed the impact that the war in Ukraine is having on prices, which continue to rise, and how inflation has much of Europe in its grip. Despite the presence of these negative factors, visitors continue to arrive. Perhaps because after having spent so much time cooped up in their apartments on the account of the COVID pandemic, going on holiday remains a priority, but it's still too early to judge whether this is a short or long-term trend. In a recent report published by the Oxford Economics, it was confirmed that while there has been high demand for travel, high-frequency data also point to slowing demand for other services. This suggests that households are prioritizing holiday spending at the expense of other essential domestic services. Seeing headlines such as "Money, not COVID, is the travel hurdle this summer" should in actual fact keep us all on our toes, as it should remind us that we are not at all completely out of the wood. Let us not take these short few months of success for a given. We need to be conscious of value for money. We need to stop overcharging clients. We need, as an industry, to be more in solidarity with one another. We need to believe in the spirit of "if you grow, I grow too," rather than thinking of only oneself. Let us stop chasing after the fast buck, but rather have a more long-term strategy. An term lakantite larzan ki bann viziter in depanse dan pei pour sa lannen, vedir Zanvye ziska Zen, i 223 milyon dolar. E Minis pour Tourizm, Sylvestre Radegonde, in fer resorti ki malgre ki lakantite viziter pe kontinyen ogmante, lakantite larzan ki zot pe depanse isi Sesel i reste en konsern. In azoute ki zot pe travay lo en progranm ki zisteman pou ede anmenn plis aktivite partou kote lo Mahé e lo bann zil pou zisteman fer bann viziter depanse. Brand Destination Awareness, Market Share Growth e Digital Engagement i trwa lobzektif ki Departman Tourizm in propoze pour lannen 2021 ziska 2023. Sa ti resorti dan en rankont ki Departman Tourizm in organize avek bann reprezantan lokal dan biznes tourizm e seksyon destinasyon aletranze pour diskit zot plan stratezi pour sa 6 mwan ki pe vini, e osi diferan devlopman lo marse Sesel. Sa rankont ti fer kot lotel Savoy Beau Vallon. Bokou touris i vizit Sesel, me pour zot ariv isi, i annan bann landrwa kot zot kapab ale oubyen kontakte dan zot pei ki kapab ed zot pour zot pas en bon vakans Sesel. Sa i avek bann reprezantan kot bann biro aletranze ki zot misyon se pour promouvwar e fer marketing pour Sesel. Isi Sesel, i osi annan bann biznes tourizm ki osi enplike pour fer sir ki sa touris i pas en bon letan Sesel. Sa i parey tour operator e osi bann pti letablisman, lotel, guest house, parmi lezot. Tou le lannen, sa bann reprezantan in abitye zwenn ansanm avek Departman Tourizm pour vwar en pe bann progre ki zot pe fer e bann amelyorasyon. Me avek pandemi COVID-19, zot in bezwen fer sa bann rankont atraver internet, e dernyen fwa ti Zanvye sa lannen. E la, zot in fer zot premye rankont fas a fas apre 3 an, kot lotel Savoy, kot zot in zwenn avek bann zofisye kot sa departman zisteman pour diskit lo leta biznes e osi tandans lo marse. Sa bann reprezantan i sorti lo kontinan Lerop, Lazi, Lafrik e Lanmerik. Donk, en pti pe en lesanz ki permet nou war kot nou ete, kot nou pe ale par rapor a nou stratezi ki nou'n defini pour destinasyon Sesel. Sirtou met lanfaz en pti pe ki sa bann kliyantel ki nou pe rode, zot osi, zot pe ekspekte from en destinasyon, fer zot konnen osi en pti pe ki market deor ki nou pe targete, i ekspekte, pour asire ki nou kapab, enn, atir sa bann kliyantel ki nou pe rode, sa kalite kliyantel ki nou pe rode, osi fer sir osi ki nou annan nou en constant flow of visitors pandan tout lannen, e osi ki nou kapab fer osi ler sa bann viziter i vin Sesel pour fer sir ki zot pas en bon sezour, non selman osi ki zot pas en bon sezour, me se osi fer sir ki zot depanse osi sa bidze ki zot in prozekte pour depanse lo zot sezour isi dan pei. Madanm Villemain in osi koz lo bann size ki zot in travay lo la pour sa stratezi pour sa 6 mwan ki pe vini. Ler nou pe defini nou stratezi, i enportan osi ki nou regarde, premyerman, ki bann market ki nou pe targete. Dan market, nou bezwen regarde osi ki kalite segman kliyantel ki nou pe rode. Akoz i enportan ki nou annan biznes throughout the year depi Zanvye ziska Desanm. Akoz nou konnen petet, par egzanp, mon pran en legzanp konkret, bann dimoun ki vwayaz an fanmir, zot pou vwayaz, sirtou bann ki vwayaz an fanmir avek zanfan an ba az, zot pou vwayaz plito pandan bann vakans skoler. Donk, i enportan osi ki nou, nou target sa an liny avek peryod ki zot pou vwayaze. Me i enportan osi ki nou annan diferan segman market, parski Sesel, nou annan prodwi pour diferan kalite kliyan, pour diferan bidze, pour diferan gou. Nou osi bezwen regarde par rapor a diferan market, kan ki sa bann dimoun i vwayaze. Se la kot sa ki nou apel seasonality i vin an ze. Ki kalite motivasyon sa bann diferan kalite kliyan? I annan kliyan petet ki pou vin isi, i pou vin pour en lentere partikilye, par egzanp. I annan bann fou pasyone par lanatir. I annan dimoun ki pou kontan pour indulge en pti pe dan serten aktivite notik, laplonze, lapes. I annan dimoun ki pou kontan vin isi osi pour krwazyer, par egzanp. San oubliye osi, i annan dimoun isi ki ti pou vin kontan pour vin marye, i annan dimoun ti pou vin kontan vin son honeymoon. Tou sa i bann keksoz ki nou pran an kont. Nou bezwen regarde kan ki sa bann diferan segman market i vwayaze. E byensir, osi, diskit avek nou bann stakeholders, nou bann partner, bann lotelye, bann DMC, fer an sort ki nou tou nou lo menm paz, nou lo menm wavelength, parey nou dir, e ki kolektivman nou synergize, nou met tou nou zefor, nou met tou nou resours ansanm pour nou al deor, pour nou al rode, fer sir ki nou anmenn isi, e osi ler nou anmenn isi, zot in pare pour donn sa dimoun sa bon servis, ek sa bon leksperyans, ek sa bon lakey, e pour fer an sort ki zot retournen. Antan ki bann reprezantan ki pe travay Larisi e Ikrenn, Madanm Vilme i dir ki zot ankor pe travay. Larisi pei i pa fermen. Malgre ki annan en pti pe, mon kapab dir, i pa 100% biznes parey labitid. Well, nou annan en pti pe mwens Larisi ki pe vini, me Larisi, fodre pa bliye, i parmi top 5 kimilatif depi Zanvye ziska prezan pour Sesel. Me sa ki enportan pour nou eksplike, ler nou annan serten lensidan dan bann serten market kot nou pe opere, ki nou fer normalman, nou revwar en pti pe lafason ki nou fer keksoz. Mon kapab dir petet nou pa sa kantite agresiv ki nou ti kapab fer, me i pa vedir ki nou pa pe travay, nou pa pe fer aktivite dan sa landrwa. Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman pe ankouraz plis prodiksyon lokal konman en mezir pour asir sekirite alimanter fas a sa kriz manze ki lemonn pe pas atraver. Sa ti enn parmi plizyer mezir ki Minis Flavien Joubert ti mansyonnen dan son larepons lo en kestyon irzan ki MNA Grand Anse Mahé Waven William ti'n anmennen dan Lasanble Nasyonal Mardi. Minis Joubert ti dan Lasanble Nasyonal sa semenn kot i reponn plizyer kestyon konsernan son minister. Ki bann mezir spesifik, an konzwent ek lezot lazans gouvernman, an relasyon avek sekirite alimanter pei, la ki bann pei devlope koni konm Groupman 7, pe predwir en fitir kriz manze mondyal? Mwan osi mon tre konsernen par bann lenformasyon ki pe sorti kot i konsern manze. Mon annan en long lalis aksyon ki minister ek bann partner pe fer. Keksoz enportan ki nou bezwen gannyen ladan, se ki bann aksyon i viz ver enn, en pli gran proporsyon sa ki nou konsonmen i ganny prodwi lokalman. Sa i premye direksyon. Dezyenm, se ki bann profesyonnel dan sekter i ganny akse avek tou fasilite, konesans ki neseser pour zot fer zot travay byen. Trwazyenm, i ki bann marse pour prodwi lokal i bezwen devlop plis, e bann akter i grandi, e nouvo akter i osi ganny sans pour zot antre. Me osi, katriyenm, se ki nou bezwen osi gard en lizye lo stok serten prodwi manze de baz enporte. Nou konnen ki Sesel pa pou zanmen prodwi tou sa ki i konsonmen, e alor, akote bann zefor pour ogmant prodiksyon lokal, nou bezwen osi mazin prodwi enporte. Son pri, son regilarite fournisman, e en rezim ki limit okenn konpetisyon direk avek prodwi lokal. Akoz nou konnen, Mr Speaker, ki sekirite alimanter i annan pour fer avek prodiksyon manze pros avek konsomater, me enportan osi i kapasite long term en fanmir ouswa endividi pour li akse e osi pour li aste en varyete prodwi pour satisfer tou son bann bezwen nitrisyonnel. Bus stop Corgat Estate Mont Fleuri in ganny en nouvo fasad. Se Padayachy Investment ki'n fer sa striktir e ozordi in remet sa bus stop avek MNA sa distrik, Michel Roucou. Responsab Padayachy Investment, Andrew Padayachy, pe demann piblik pour gard sa bus stop prop. Sa bus stop i obor klinik Corgat Estate, landrwa kot en gran kantite dimoun i debarke e anbark dan bis toulezour. In pran 3 mwan pour konstriksyon sa bus stop, ki'n finanse par Padayachy's Investment. Se Msye Andrew Padayachy ki ti remet sa bus stop avek MNA Mont Fleuri, Michel Roucou, dan prezans Minis Dezinyen Jean-François Ferrari e lezot dimoun. Sa bus stop i tonm dan kad proze devlopman kominoter. Msye Padayachy i dir ki sa plan in la pour en pe letan. Annefe, i mon premye bus stop ki mon ti pran bis lo la. Ti ankor marmay, mon'n grandi dan Corgat Estate. E pour mwan, i ti en rev toultan pour mwan kapab fer keksoz konmsi Corgat, oubyen dan Mont Fleuri menm, kot mon'n viv. E pour deservi nou bann dimoun, pour montre kominote, pour dir nou'n bouze, me selman nou'n retournen pour nou ed sa kominote kot nou'n grandi. E pour mwan, in toultan dan mon rev, mon'n toultan anvi fer li, menm avek gouvernman avan, mon ti propoze pour nou fer bus stop, me selman in tard en pe, in ganny retar. Me finalman, letan Msye Roucou in vini, mon'n koz avek li, Michel, kot in fer tou bann aranzman, kot finalman nou'n kapab reisi fer sa bus stop. I ti sel bus stop dan Mont Fleuri ki ti napa shelter. Sa bus stop in kout anviron 50 000 roupi e ansanm avek zabitan sa distrik, Msye Padayachy pe demann dimoun pour deservi li byen e gard li prop. Mwan, pour mwan, mon byen kontan fer sa bus stop, akoz dan lemoman, ler ou vin la, kekfwa lapli pe vini, lapli vini, ou bezwen, kekfwa ou bliy en parasol, ou ganny mouye. Petet osi ler soley for, ou pe rod fason pour ou kasyet. Me mon byen apresye. Apre osi dan moman i annan bokou dimoun ki vin la i aze. Zot pa kapab debout lontan. Me sa bus stop in vreman enportan pour nou. Mon byen apresye. Keksoz ki mon ta kontan dir, la nou'n ganny en bus stop, anmenn li byen, pa bezwen sali li. Nouvel i aprezan terminen. Bonn kontinyasyon e bonswar.